My dear friend. Ama, onek din malai de. Hingke bai rok, ang bo nogo asuk tongmaliya. Bo 5 tarik ni simi bo nokhormani bini yakung rok nugwi belai khairokha. Hingke kaisa tongthokma mano tang himale bo dophani wngwi kaisa choba kotor nokhorwi tongo. Hingke abo ang bo khoroksa Tiprasa ba tini 4 theke 5 kilometer poi malani hinwi phaikha. Chini account rok tabuk bo naijakya kho, direct funding tangwi wngya. Chini Greater Tipraland buphuru mannai. Jotono lamsogo Sikra Live TV channel o. So chini tara baithol tei mwnaisong chwng tabuk joto kaham kheno saimano Tipra Mothani khoroksa leader Dara David Murasing lai thangjak 5 July salmarini simi Aguli to Delhi yakma himwi thang tongmani tei bino choba eba Tiprasa bagwi fight khaima jagao kwbangma leaders ni kwbangma lukurok bono support khai tongmani bo nukjakha. Phiyaba Dara David Murasing ni o Tiprasa choba eba Tiprasa ni khorang no tisana bagwi himwi thangtani o kwbangma borok jatri jat kaham bo sanai tongo, hamya bo sanai tongo. Aroni bisingo hamya sanai rok wngkha bo MLA ticket mana bagwi se amo hai khlai tongo, and baksa bo saka election natok drama, tei baksa bo sajak bo nijini state Tripura no se par khlai manya khe bo bahai khe Delhi o thanai, tei baksa bo saka dur election ganwi phaikhe ba nomona jatra circus nukjaokha or army teibo salaikha naikhe neta bo bwswk drama khlaiwi thang tongman. Chwng bo nugwi tongmani Delhi bwswk chal bo bahai khe sogwi. Agi bahaino amo hai khe kwbangma natok khailaijak. O natok khaiphuru bahaino biko tamle mankha. Tabuk bo amo hai khe yakung bai himwi Delhi o thang hinwi tamo guarantee tongba, chwng tamo mana tongba, amo hai khe jatri jat salaimani nukjakha. Mane borokno chwng hamya saya, abagwi chwng o jaga borokni mungno mention khaina thangya. Abo borokni bwkhani kok borok sao ta, hai diba? Abo kahai hamya comment, negative comment khainai rokni bisingo no chini kwbangma Tiprasa kaham bo tongo eba support khailaiwi, Dara David Murasing no support khaiwi logi riwi comment kaham khaimani bo nukjakha. Tei a comment rok wngkha joto to phunugwi man glak, chwng kaisa kainwi phunugwi rinai. Hinkhe norok display nugwi mankha na, baksa bo saka, "I proud of you David Murasing, we love you bro." Mwtai kisa naikhlai situng chini Tiprasani kosto rokno, tei baksa saka chini da David Murasing mungsa swk wngkha hwnkhe Tripura hor cholinai hinwi saka. And yango chwng nukha, chwng as a Tiprasa logi rwnai tei jora kwrwng rwnai hai se. God bless you all warriors. And chwng nukha tei kaham kwrwng khaino jotono sogwi phirok manani wngthung, je uansukmani sanmani jotono manwi phaithung. Teibo himna tongkho, good luck Tiprasa. God bless you sir. Amo hai khe chwng hamyani slai kaham positive comment khaimani bo nukjakha. So chini dara baithol tei mwnaisong norok le tamo uansuk? Chini dara David Murasing Tripura ni simi Delhi jora yakung bai himwi kaham kwrwng khe sogwino tei je bo bini khao Tiprasa ni bagwi fight khe choba khaina hinwi khorang tisana bagwi thangmani amo joto success da wngno, nwng bahai uansuk? Nini khani kokno comment khe sana ta pokdi. Tei kaisa o jagao belai kheno tabuk jotoni khao no swngmung jotoni bagwino o kokno satai kwlai tongkha, amo wngkha bo je tabuk Tiprasa ni bagwi khorang tisawi choba khai tongmani, fight khlai himwi thang tongmani, o jaga belai no sajak tongma nukha, MLA ticket seat mana bagwi se amo hai khaijago hwnwi. Ang norok kuino khnakha, MLA ticket seat mana bagwi se amo hai khe khailaio hwnwi. Kwbangma borok amo hai o kok thaisa simi salai tongmani nukjakha ta. Tei abono twi chwng chikonsa kokno sanai, MLA neta seat jesa phano manthung, je o Tiprasa bai khorang tisanai, Tiprasani bagwi choba khainai, fight khainai, bono manthung hwnwi chwng khao chongo ta. Jodi tabuk dara David Murasing je o Tiprasa dophani bagwi fight khlai mano, choba khai tongmano hwnkhe, je hamya kok sanai, je amo hai uansuknai, borok bo ongkhor di, borok bai Tiprasa bagwi khorang tisa di. Je Tiprasa bagwi khorang tisanai, je Tiprasa bagwi choba khainai, o Tiprasa rok kwbang kuk bono no vote rwo, main kok hwnkhe abo se. Bahai khe hinba chwng agi lai thangjak sal jora rogo bo CPM party ni kwbangma borokno vote rwui rohorkha, tangwi hinkhe borok aphuru dophani hamkrai tubuna hwnwi. Next o phaikhe Tipraland hwnwi IPFT. IPFT bahaino kwbangma borokno dophani hamkrai tubuna hwnwi saui kwbangma borokno vote rikha ta. Next phaikhe Tipra Motha. Tipra Mothano bo chwng kunu kaham hwnwi target riwi o kok sao amtwiya. Tipra Mothano bo haino chwng vote rwino kwplai khe hokha. Haiphano tamo kha tabla so hwnkhe BJP party bai alliance eba thansa wngma yagulo dopha hamkrai bo wngliya, Tiprasani hamkrai bo wngliya. Aboni dartino tabuk Dara David Murasing o Tiprasa dophani kokno eba Tiprasani birman je wngwi tongma kokno khorang tisana bagwi a guli to Delhi yakungma himwi thang tongo. Main kok amo se and tei khaksa je MLA Sir Ranjit Debbarma bo hwnkhe to Bangladesh ni phainai Bangladeshi rokno rikhlaina bagwi bo bahaino khorang tisai tongmani nukjakha. So phaidi khe chwng tabuk chini Dara David Murasing yakung bai yapri sewi bwswk jora sogwi kha, bono sabo sabo tabuk logi riwi tong, chwng amo kwtal update bo kisa sai manlaino. Dara David thangwi tongma jorao chini Tripura ni singer rwchap kwrwng Dara Manik Debbarma bo bahaino Dara David Murasingno lamao lamsogwi risa yapharwi bwskang aguna bagwi phan rikha, logi rikha. Tei bini bwkhari je manmani rang puisa ma hairok ta, Da Manik bahaino bo je support khlai mansak, je logi riwi mansak, bini yak chuksak bo riwi horkha Da David Murasingno. Amo baino nwng lamao jesa mungsa se manwi phano paisadi eba je nini samung nangma jagao thepadi hinwi bo rohorkha. So phaidi khe chini Dara Manik bo Dara David Murasingni lamao malai bono lamsokma ulo tamo kok saka bini bwkhari chwng Da Manikni khuktwino kisa khwnawi sai manlaino. हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। ओ मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। Hwnkhe bairok, ang bo nogo aswk tongmaliya. Bo 5 tarik ni simi bo nokhormani bini yakung rok nugwi belai khairokha. Hwnkhe kaisa tongthokma mano tang himale bo dophani wngwi kai choba kotor nokhorwi tongo. Hwnkhe abo ang bo khoroksa Tiprasa ba tini 4 theke 5 kilometer boi malani hinwi phaikha. Tang himale David bo ani friend. Norok baksa saimanya ang bini rwchapmung bo tangsa rwchapjak 2006 le 7 na. 6, 7, 8 o wngkha. College porle. College por phuru, hwnkhe ani lama ang wng tongkha, bini lama bo wng tongkha. Hai phano malai kwdwkma balok sukha. Hwnkhe tini ani bwkhani ekdom tan bai ang tini ma phaikha. Tabuk chwng Dhalai district ni wngkha tamo. Next o chwng nugwi manjakha Tripura Khotriya Somajni bwkhaktwi bo haino Dara David Murasingno hamjakmani chubamung support khaiwi logi rimani nukjakha. Tei Dara David Murasing sakha, chwng o jaga kunu nini ani hinya kwrwi, chwng joto Tripura ni Tiprasa, chwng joto thansa khlaiwi amo hai kheno kok chaplaiwi eba thansa logi baksa khe tonglaina nango, bujilai kha baksa wngna nango hwnwi Dara David Murasing jotono kok rikha Tripura Khotriya Somajni bwkhaktwi. Tei chini TTAADC eba Khumulwng amchaini chairman Jagadish Debbarma, chini sir Jagadish bo bahaino Dara David Murasingno tini thangwi logi rikha o watwi jora phano. Tei borokno nugwi chwng belaino proud khaijaknai kok tei belai kheno support khaina nango, baki hinba amswk watwi jorao watwi ho ho phai tongo. Amo hai jora phano borok bathakya kwrwi boni yakung yapri sewi tongo. Yagulo chwng nukphika Minister Animesh Debbarma bo bahaino Dara David Murasing bai paithakni malainani eba je Tripura tongsa jortwi logi rina hwnwi thangwi malaimani nukjakha. Tei je Minister Animesh Debbarma bo Dara David Murasing malai phuru o choba tangwi khlaikha, dophani bagwi bwswk important a kwbangma kokrokbo sawi khna rikha. Tabuk Dara David Murasingni amo hai fight choba dophani bagwi khorang tisai tongmano nugwi dophani bagwi himwi kosto khe thangma nugwi chwng kaisano sana muchungo. O jagao Dara David Murasing tei bini logi je himwi thangnai aat jona, noi jona, 10 jona amo hai borok ta, borok simi thangya karwi kwbangma je kotor tongnai leader, neta, MLA borok bahaino thangkha hwnkhe to amo hai khlai dophani bagwi je fight khe tongkha ba jotono je leader rok bwskang agu kha ba chao hwnwi chwng kha bising uansugo ta. So norok tamo uansuk o jagao je Dara David Murasing se saichung amo khe himwi thang tongmani kha ba joto je dophani bai choba khai tongnai fight kwnai borok bahaino bo bai baksa logi rwi himlai thangma bwlwi hwnkhe je leader se bwskango aguk tongo hwnkhe leader ni tola tongnai chwng hai nwng hai tei kubuni borok ta borok khe tamo himya tongnai tamo phai tongnai ba amo hai khe leader bwskang aguk hwnkhe se tolao je tongnai rok bahaino twrwk twrwk bono ukologo phaiwi joto thansa khe khorang tisawi fight khai mano ta. Hwnkhe kwbangma borok thansa wngkha, ek wngkha hwnkhe se kwbangma phatarni borok bo to nuknai, saimanai hai diba, abo chini khao uansukmani. So chini dara baitulni bwnai sundor bangkhe Minister Animesh Debbarma tini Dara David Murasing malaimani ulo tamo kok sakha, tamo kok kwcharkha, amono full video kaham khe nainai di. Tei o video no chajakha bai share khe rwdi, amo khai kwtal update chwng norok rwino thangnai. Hambai. থেকে দিল্লি পর্যন্ত পদযাত্রা khaimani mul uddesho wngkha Tiprasarokni manthai, chini naharmung, Bharatborshoni Pradhan Mantrini thani bo tei dabi janoknai, tangwi chini accord rok tabukbo naijakya kho, direct funding tangwi wngya, chini Greater Tipraland buphuru mannai, o somosto dabi no twlangwi mwchang David Murasing Pradhan Mantri Narendra Modi ni thani thangwi. Ebong mo andolon somosto bhabe naikhe omo democratic movement, omo kuno jati, kuno dhormoni birudde Tiprasarok thangnani bagwi David Murasing mo yapri sekha. Ebong ang ekjon o hani borok wngwi David Murasing ni mo chobao ani support tongo ebong ani prarthona tongnai. Chini bwkhani kokno David Murasing podojatra khlai Delhi o thangwi Pradhan Mantri ni thani bo sawi manthangnai. Mo podojatra o ongshogrohon khainani uchit ebong jara doctor rok, engineer rok, chini jara tongnai rok, bishesh bhabe doctor rok bini health porikha nirikha khaina dorkar. Jara kwrwng rok borok bini blood pressure bo halogo tong, karon tini prai 5 din ni mathai bo Koromchora par wngwi tabuk Betchora bwkhago thangwi tongo. Oro phai sok phaikha Tripura par wngnani tei hoitoba 1 ba 2 din nangnai. 180 kilometer jodi 7 din nango hwnkhe 2500 kilometer himnani bini koi din nangno chwng andaj khainani dorkar. Mo movement kuno sadharon movement ya, hajar hajar borok nongkhorwi movement khaimani khlai phano bini o movement belai kwrak.